Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Na wajéb tabayeue utang nyang tamutang bak ureueng peubloe sabé? Utang-utang. Hana tabayeue mah. Jih péng sabé sajan nyan. Péng sabé nyan kan han sah miliki. Meunyo tateupeue nyan péng sabé, keupeue tamutang. Kan jih kan péng droe. Talakée tanyoe kan bak jih, utang teungku lagée utang. Nyang bayeue wajéb bayeue. Masalah pakriban urusan jih deungon urusan ureueng po péng ngon nyang peugöt ureueng nyan dalam donya nyoe, artinya ngon Allah. Tanyoe tamutang, nyang bayeue wajéb bayeue. Tamutang péng bak pancuri, na pancuri cuma-cuma, na ureueng cuma-cuma. Lheueh cue ata gob, tapeugah tanyoe tamutang keu pancuri, na wajéb bayeue teuma péng ata tamutang pancuri. Wajéb. Pakon, ijih ngai bayeue keu gob lom. Ha, bèk minta-minta alasan. Bak mutang galak di bayeue ka kieh keunoe, kieh keudeh. Ha? Ha, utang lagée utang, masalah urusan. Ha, pike beugöt, meurunoe beugöt, ngat bèk meukarat uroe kiamat. Ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm perempuan memimpin doa? Nyang meudoa ureueng inong, nyang tukang amin ho? Ureueng agam, mah na lé ureueng agam nyang jeuet meudoa di gampông nyoe. Ureueng inong geumeudoa, ureueng agam kheun amin. Meunyoe geumeusu raya, suara ureueng inong dalam mazhab Syafi'i aurat. Ureueng agam han jeuet geuseuôt, meugah deungoe pih han jeuet, karena nyan aurat. Ureueng inong geumeudoa, geubaca doa sabe-sabe inong. Ha, meunyoe teukeudi, ha, keuneuk meudoa keu ureueng ramé-ramé, nyan han jeuet geudeungoe su geuhnyan lé ureueng agam. Ha, karena nyan aurat, bèk bak tamita pahala, dudoe ka han jeuet keudasya.